майданда бол. Белуардан қан кешті, талда жүріп, көз жасымызды көл өтті. Күн түн демей еңбек етіп, жеміс үшін тер төктің. Осының бәрін біз тарих алдында, отан алдында, адамгершілік намыс алдында, ақ ниетпен азаматтық борышымызды өтеу үшін істедік. Сөйтіп, оны абыроймен ақтадық. Бұл жеміс бізге арзанға түскен жоқ. Ел дегенде еңіреген ерлеріміздің қан майданда құрбан болғандар аз емес. Қол аяғын беріп, мүгедек болып қайтқан ерлеріміз де аз емес. Ұлы отан, туған елім, туған жерім, Ұлы отан соғысының жалынына шарпылмаған, біздің елде бірде бір семей жоқ.